Пулӑшу тата хавхалану пурне те кирлӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнса суранланнӑ салтаксене те тимлӗх уйӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе республика ҫыннисем Питӗр хулинчи госпитальте сипленекен ҫар ҫыннисем валли парнесем хатӗрленӗ. Вӗсене юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗ тӗлне Раҫҫейри Ашшӗ кунне илсе ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Чӗрешӗн хаклӑ, кӑмӑллӑ парнесене «Салтака ҫыру» акципе килӗшӳллӗн хатӗрленӗ. Шкулта вӗренекенсем ҫар ҫыннисене пархатарлӑ та тивӗҫлӗ ӗҫшӗн тав туса хавхалану йӗркисем шӑрҫаланӑ, ӳкерчӗксем тунӑ. Ҫар тумне тӑхӑннӑ салтаксем, чечек ҫыххисем кашни ҫырурах тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсен ҫумне «Эпир сире кӗтетпӗр, эсир пирӗн паттӑрсем» тесе ҫырни чылай. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ Наталья Николаева палӑртнӑ тӑрӑх, Ыр кӑмӑллӑх акцине республикӑри предприятире тӑрӑшакансем, общество пӗрлешӗвӗсем те хастар хутшӑннӑ. Пӗрлӗхлӗ ӗҫ Питӗр хулинчи ҫарпа медицина госпиталӗнче сипленекен 600 салтака савӑнтарӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ентешсем пурри те паллӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова.